Inyoe IGD. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nyoe gunci. Mesti terus masyarakat. Jeuet tamong. Nyoe gunci. Assalamualaikum. Soe piket? Padum droe piket? Lhèe droe. Dokter umum Didi. Nyang harus piket malam nyoe soe dokter umum jih? Barka. Sidroe teuk? Suwardi. Mandua hana inoe. Droeneuh nyang perawat lhèe droe. Peue alasan dokter nyang piket hana jitamong malam nyoe? Hana pemberitahuan. Kondisi lagèe nyoe, neuéh awak droeneuh dalam, neupeutamong honda keunoe dari poh padum? Poh 10. Meunyoe seandai jih bunoe na pasien, kon lôn nyang jak. Pasien gawat darurat. Neugunci pintoe. Kiban kondisi pasien, meuseu pasien nyan gawat darurat. Jadi, awak droeneuh neupiket di IGD, nyoe Puskesmas Darul Aman di Cut. Harab binéh Jalan Negara. Posisi neugunci. Ureueng droeneuh hana jaga teungeut. Pasien meuseu jih gawat darurat melahirkan atau kecelakaan, butuh penanganan untuk pasang oksigen. Ureueng masyarakat nyang jak, tok-tok pintoe, na buka? Na buka. Pakon hana buka aju pintoe 24 jam? Pelayanan IGD nyang dimaksud 24 jam, pintoe buka. Jadi, meunyoe na nyang piket lhèe droe, atau neuéh dua droe, berarti sidroe tinggai. Nyoe darurat nyoe kan hana taprediksi. Contoh, na kebakaran, ureueng tutong, ya kan? Ha, ambulan standby. Supir ambulan, droe supir ambulan. Ha, droe nginap pat? Sampéng. Oke, kondisi ambulan göt? Göt. Jadi untuk ukeue nyoe beubeurubah, bèk na lé model gunci-gunci. Dalam aturan IGD nyan aktif 24 jam. Lôn ingin ajak ureueng droeneuh mandum, bèk lé mengikuti kebiasaan-kebiasaan nyang hana jroh. Inoe tapeujak kebiasaan nyang jroh untuk melayani masyarakat.